Pamirsa, Pemerintah Provinsi Bali setata medalang kebijakan strategis di sajeroning raksa tur nyayubin alam Bali. Jatma Bali miwah kabudayaan Bali madasar kearifan lokal. Napi malih ring kawentenan produk lokal Bali, pemerintah sampun medalang kebijakan antuk nyokong krama mangdane ngangge produk lokal Bali. Gubernur Bali sampun medalang kebijakan indik mabusana adat Bali miwah kain tenun tradisional Bali sane pinaka cihna nyata kasemekenan tur uratian pemerintah majeng produk lokal. Ketua DPD Forum Pemberdayaan Perempuan Indonesia Provinsi Bali, Ni Made Rahayuni maosang, malarapan kebijakan inucap majanten sida nyokong para perajin wiadin UMKM ring sajeroning nincapang produksinyane kantos nglimbakang perekonomian masyarakat. Lianan punika, malarapan kebijakan inucap taler kaaptiang sida nincapang rasa tresna krama ring kawentenan busana adat Bali. Utsaha antuk nyokong krama nganggen produk lokal sinarengan antuk panyobiahan indik kualitas produk lokal sane sida masaih sareng produk dura Bali. Pamargi inucap patut kalimbakang, utamanyane majeng para yowanane, mangda napi sane katami saking leluhure nguni nenten ical utawi punah ring tengahing alikan jaman. Kebijakan itu. Dan juga dalam hal ini, dengan kebijakan pemerintah itu secara rutinitas kita melaksanakan tugas di kantor dengan memakai pakaian endek dan pakaian adat Bali, menambah kecintaan kita masyarakat Bali untuk mempergunakan produk lokal Bali ini. Dan juga Ibu Gubernur dalam kesempatan ini, beliau luar biasa mempromosikan baju atau fashion kita, fashion Bali kita dengan cara mendidik desainer. Paiketan dane ngaptiang mangda wenten prakanti saking samian baga sane madue urati tur kasumekenan antuk majuang kawentenan produk lokal Bali. Lianan punika, majeng para pengrajin produk lokal mangdane setata mautsaha ngraksa kualitas produknyane mangda sida masaing sareng produk dura Bali. Andika, Bali TV.